Bv́ngkà mvchím lòng taqkèní góng lúnlv́m dèzaqshìnøng. Luka lèga 13 tut 22 ciq kèní 30 ciq. Bǿì we pèmè nv̀mchv̀ng ma cv̀m bv́ngkà wa we nø Yesu Kristu ang taqkèní í we svng kàshvbóng kèní dvshat we íe. Dèni tá lú nì we mòngkà taq Yesu Kristu nø nøngmaq svng cv̀m bv́ngkà ku góng rà we tvrà kèní ègoì we íe. Kàngpè Yesuí shvngøt dvtú we tvrà svng cv́n dvgøm we vsvng nø bv́ngkà mvchím lòng taqkèní góng lúnlv́m dvzaqshì vsvng ni íe. Dèni vbatò vsvng rì nø kapà èwàò we ínìgø dang vrv̀m bv̀nlì vrv̀m mvdv̀m wvtwvt bǿn daq we lvwv̄n we tvrà yùl we tvrà svng wa cv̀n we yv́ng lúnshìe. Nøt mvyv̄ng we ang dangdang kèní dvpè we nvng vdèò mvrà rì svng màshì we laqyà rì kèní cúnshàì we íe. Kàshvbóng internet kèní bv̀nlì tiqpv̀npv̀n èwàò we rvtø̀ láí vjā we màshvla we rvtø̀ welòng svng mvrà shvri nø shv̀mná mvgv̀r we vcè we wáshàìe. Vsvng kaq rvmá tvmø bv̀nlì wàngrì taq ngv̀nshø̀ nvngwàrì lá ngì nø wáshàìe. Dèni vbat svng tuq ráshaq we kvt nìnàrì tvlē téwa lvwv̄n we jvkrì svng lá ngì nø wà ráshà. Yadø lvpat zìdvng taq tiqni mvdv̀m tiqni vháng mv̄nshì nø lvwv̄n ráì we nø vsvng lvpat taq shvla we dvjà tiqlòng íe. Tiqtong kèní èyv̀ngaq nò dvgvp vrá we tvrà nø vsvng rì nøt mvyv̄ng we yùr we tvrà svng cv̀n ráì wa lòng svng gø yv́ngshìe. Yadvng shvngbe svng dètvmaq nò dvgvp vsvng shvngbe nø gwaq we bv́ngkà yùl we tvrà svng wa nøt vyuq nø cv̀n we dang yv́ng lúnshì we íe. Kàngpè Yesu angí nøngmaq bashà rì nø yùl we tvrà gwaq we bv́ngkà kèní wa dìlv́m shóngshàì we svng angí vsháshaq í we rvt ang vdè taqkèní mvchím we bv́ngkà kèní di nø chutchv́ng we tvrà svng shèngøt rashà we íe. Ang vdè shìlv́m wurgáng svng zaqshì nø gø̀nshaq dvbǿmshì we nvng shìlòng kèní zun ráì we rvt nøngmaq bashà rì svng chutchv́ng we tvrà svng ètóngaq rashà we íe. Nøngmaq tiq gǿ vrv̀m taqø Yesu Kristu ang vdè wurgáng zaqshì wedø lvpat tvrà taq mvchím we bv́ngkà ku gònglv́m tvrà taq dvzaqshàí. Mvchím we bv́ngkà wa we nø mònggv̀n laqyà shvrúng nøt rì svng tø̄nshì lún we nvng kàngpè Yesuí nøngmaq svng cv́n dvgøm dvzv́r mvyǿ we tvrà rì svng cv́n dvgøm dvzaqshì we tvrà íe. Yesu Kristuí nøngmaq shvngbe svng gvray kaq kv́m vlǿmshì we dvsházā shóngnøt vshøp we mvrà chutake we vsvng rì ílv́m bǿn dvzv́r mvyǿ we íe. Yesu Kristu angí dètú ráshà we mvchím we bv́ngkà lòng taqkèní góng lúnlv́m nøngmaq shvngbe gǿ vrv̀m nø dvzaqshàí wvng nø dèniò mòngkà taqkèní tiqdongcè dvshat we yayv́ng na we mòngkà tashìnøng we bǿì we pèmè nv̀mchv̀ng maq shvngbe mvdv̀m gvray yv́ng kèní mòngzv̀l we jejú laq tuq daq shvngbe kaq svng oqà.